Saya bukan untuk sakralnya sebuah kuburan itu yang saya pandang. Yang saya pandang kesan suasana di tempat tinggal Nia ini cocok dengan selera saya. Oh, gitu. Seperti durian-durian, saya punya perkebunan durian juga. Ya, rasanya kalau saya lihat durian yang banyak seperti, kayaknya saya ndak mau pulang lagi. Padahal istri saya ada di Padang. Sejuk ya, berarti dengan suasana ya. Hawanya sejuk, suasana rumahnya saya lihat sejuk. Saya sering ke rumahnya dia. Saya pernah sholat maghrib di dalam kamar Nia itu. Yang Bapak rasakan sendiri? Kalau saya rasakan, setiap kali saya ke sini, saya ndak mau pulang lagi. Oke. Semakin cintanya. Tetapi bukan cinta untuk mendoa-doa, untuk minta rezeki ke sini, ndak boleh lah. Cintanya itu setiap kali saya lihat HP, Pak, setiap kali saya menangis. Malah istri saya bilangnya aneh itu. Apanya yang ditangiskan, katanya. Iyo, ado nampak lo, Dawin, katiko nyo wawancarai dek urang tentang masalah Dawin lah acok pai tu. Baa model wawancara, apo model e? Iyo, seolah-olah raso ingin ka tingga di sinan den itu je, Dawin. Oh, kalau soal itu, itu sebagai ungkapan perasaan tu. Iyo. Itu Pak Adan. Ya, kalau den paturuikan, tu lah jaleh pindah rumah den ka sinan tu. NKS ka ya? Hah? NKS ya? Rumah Sele. Nah, soale lah banyak rumah nan ka den singgahi sinan tu, itu masalah dang. Iyo, iyo. Agak salah rumah-rumah kawan-kawan Nia tu lah banyak nan basobok den tu. Itulah jinak-jinak burung merpati ka sado dang ko. Ndak mu tarambau den dang. Itu mako, sementaro bini ko lah bulek, cuma tu mancaliak awak, bayangkan dang tu. Ndak mu tarambau den dang tu. Ya, dibawa, Bang. Apo? Kalau dibawa bini tu, Bang. Batambah parah lah kalau dibawa, ya. Tambah takabek lah awak dia, ya. Ado lo semacam unsur kecurigaan ka? Oh, ado lah. Ko yo pulang udah ka rumah sinan je. Jan balik-balik je kamari lai je. Iko lah je. Ini banda-banda ni tu. Oh, iyolah. Iko pasti ado nan ka udah turuik ka sinan ko mah je. Ba mangko cako iko nah udah-udah ko ya je. Lalok se udah di rumah Viola tu lai je, kan kamari je lai je. Itu lai je. Ado lo kaba dapek deh. Nah, iko arahannyo kecek den ka mintak Rini ka iko lo ko. Rini. Padahal ado nu lilang-lilang ka Rini tu untuk mancari batu loncatan itu. Iyo. Di video tu, Win lah manyabuik bahaso cinta di dalam ari itu tu, tu harus mencintai urang nan ado di sinan lo lah itu, yo. Ayo, kalau ujuang-ujuang ka sinan arah ko. Tapi den bermain-main di ateh langik, sayo ndak turun ka bumi doh, itu lo ko. Lagu tu den iduikan taruih tu. Lai tarang ayo Nia lagu lai tu angki pori e mah. Lagu Nia ayo lah angki pori e tu mah. Ya, anak dah lah satu orang cuma gini kan. Eh, apa Nia, apa Nia, apa Nia, cuma itu lah je.